Enregistrement. صح. Alors, la cholestase chez l'enfant. صح، الاولى غادي نبداو ب un rappel تاع، bon، هذه ثاني هي la plaque la plus importante، الاخرين غادي يجونا ساهلين. La bilirubine كيفاش تصنع؟ Bon، الاولى غادي يكونوا عندنا les globules rouges، غادي يكونوا يدوروا هنايا في les vaisseaux، يعيشوا 120 jours et من بعد كي يكملوا 120 jours تاعهم غادي يموتوا. Donc les globules rouges تكون فيهم l'hémoglobine. L'hémoglobine اللي هي ال macrophage هي اللي غادي دير لي، غادي تولي تفككهم لي. Donc l'hémoglobine غادي يعطونا l'hème ولا globine، من بعد هادي l'hème غادي تعطينا bilirubine indirecte وتعطينا le fer. هاد ال bilirubine indirecte ماهيش soluble dans le sang، donc خاصها une protéine اللي تمشيها، اللي هي un transporteur، اللي هي l'albumine. Donc ال bilirubine indirecte هي هذه الزرقاء، صح، تجي تلصق في الالبومين وتجي تجي تجي، ومن بعد تصيرها la captation في le foie. Donc le foie خاصها يدير اول خدمه اللي هي la captation. تسمى الا كانت عندنا insuffisance تاع le foie ما غاديش تصري la captation. من بعد تصيرها la conjugaison اللي هي تلصق في une autre molécule باش تولي hydrosoluble. Donc الاولى تولي hydrosoluble، ومن بعد غادي تصيرها l'excrétion اللي هي تهود غير منا، من بعد تصيرها l'évacuation تهود في l'intestin. هذه هي مع la bile هذه تهود في l'intestin. من بعد مور، donc هنايا تولي directe، تولي conjuguée، صح. كي تهود هنا في l'intestin راهي toujours directe، من بعد تولي ترجع لي urobilinogène. هذه urobilinogène 90% منها تروح في les selles، تعطينا stercobilinogène تاني. Stercobilinogène هي اللي تعطيني la pigmentation brune les selles، و10 من هذه من urobilinogène تروح في le système porte، يعني تروح في le sang. من بعد تنقسم، 5% منها تعاود ترجع la bile و 5% منها تروح les reins وتعطيني هذيك la coloration jaunâtre les urines. OK، donc هذا le pigment، صح. من بعد غادي نشوفوا كي تصرالنا هذيك، كي تصرالنا la cholestase. نعاود، donc صح، باينه، l'hème يعطيني bilirubine indirecte، يعطيني le fer، l'indirecte تلصق لي في البيلوريبين باش تجيبها le foie، تصرالها la captation، la conjugaison، l'excrétion، تهود تروح l'intestin. في l'intestin غادي دير خدمتها اللي هي غادي تدل الاخر les graisses ومع les vitamines liposolubles، parce que من بعد غادي نشوفوا باللي كي ما تكونش عندي la bile ما تصراليش l'absorption تاع les graisses وما تصراليش l'absorption تاع les vitamines liposolubles. Donc دير خدمتها هنايا، ومن بعد 90% منها غادي يروح les selles ويعطيني la coloration هذيك، la coloration brune تاع les selles. 10%، 5% تروح لل bile و 5% تروح لي les reins وتعطيني coloration هذيك foncée les urines. وين تنقولوا بلي عندي ictère؟ من تصرالي une accumulation تاع ال bilirubine، soit هذه ال indirecte soit directe dans le sang. Ce pigment, en s'accumulant dans l'organisme, va intéresser tous les organes, le foie, le sang, la peau et le cerveau. كي يكون في le sang غادي يعطيني l'ictère، في la peau يعطيني prurit، في le cerveau يعطيني encéphalopathie هو l'ammoniaque، ولا في le foie وين قلنا دير لي la nécrose تاع le foie ودير لي une cirrhose. هنايا في le cas pathologique، صح. كاين هذا الطابلو قعدت شحال باش فهمته، شغل علاه تعطينا هكا خطره clair خطره décoloré وكاع. نبداو غير بشويه. الاولى نبداو بهذا ال conjuguée. كي تكون عندنا ictère à bilirubine conjuguée، شنو معناتها à bilirubine conjuguée؟ معناتها صرات لي la conjugaison وال problème راه صاري هنايا في l'évacuation، ماش تقدر تيفاكويا. Donc راهي عندي bilirubine qui est conjuguée، راهي هنايا ما قدرتش تهود هنايا. كي ما قدرتش تهود هنايا معناتها هذه 90% ما راحتليش les selles. مين ما راحتليش les selles تسمى اش غادي يصرى؟ Les selles غادي يولوا décolorées parce que هي اللي تعطيهم هذيك la pigmentation brune. Donc هذه نشوفوها في le tableau، les selles غادي يكونوا décolorées كي تكون عندي ال conjuguée ما هودتش، alors que les urines غادي يكونوا normal، غادي يكونوا foncées. علاه غادي يكونوا foncées؟ Parce que هي une fois غادي تقعد هنايا تعاود ترجع le sang، ومين ترجع le sang تروح شغل في هاد la voie، parce que le sang معناتها تروح système porte ومنها تروح les reins. تقدر تروح les reins، c'est vrai، ما تبقاش تهود بهذه الطريقه، بصح تهود بطريقه اخرى، تروح le sang بالطريقه الزوجه، تسمى تروح لي les reins وتعطيني la coloration foncée normale تاع les urines وتعطيني prurit parce que تروح لي. تروح لي la peau تاني، من هذا الطريق تروح لي la peau. هذه في الاولى في ال conjugué. قادر يكون عندي l'ictère à bilirubine non conjuguée ولا libre ولا ال indirecte، معناتها هذه ما صراتلهاش la conjugaison، donc راهي قاعده هنايا. شا غادي يصرى لها؟ Donc هنا ما صراتلهاش la conjugaison، غادي تروح لي le foie. من بعد ما صراتلهاش la conjugaison، تسمى شا غادي دير؟ تهود عادي في les selles، parce que هي la conjugaison تخليها تروح le sang، la conjugaison تخليها hydrosoluble. Donc هنايا غادي تهود لي عادي les selles. C'est vrai ما صراتلهاش la conjugaison، باش تهود لي عادي في les selles، تعطيني la coloration. شاولا ما تقدش تروح من الطريق الزوجه، parce que ما عندهاش la conjugaison، ما لاصقه فيها هاد ال molécule يتحركها، OK؟ Donc ما تروحش بهذا الطريق في الاولى تقد تروح بهادي. علاه؟ Parce que تكون conjuguée، تكون عادي hydrosoluble، ما خاصهاش البيلوري، ما خاصهاش الالبومين ولا ما خاصهاش. فهمتوني؟ باش نعاود باش نديرو récap. Donc في الزوجه هذه في l'ictère non conjugué. Non conjugué معناتها جات منا، ما صراتلهاش la conjugaison، هودت عادي، هودت في les selles، بصح ما تقدش تروح. هادو 10% ما يقدوش يروحوا le sang، parce que ما راهيش conjuguée. La conjugaison هي اللي تسمح لها باش تروح في le sang. هيا les urines شا غادي يكونوا؟ غادي يكونوا claires. هي normalement يكونوا foncées، تكون عندهم la pigmentation، بصح هنايا غادي يكونوا claires. Les selles غادي يكونوا normales، parce que la pigmentation راهي توصلهم. العكس بالنسبه لل conjuguée، تهود في la voie تاع les selles، ما غاديش تطيق تهود، parce que راه عندي un obstacle اللي هي cholestase. بصح تروح لي من الجهه الزوجه في le sang. وعلاه تقد تروح في le sang؟ Parce que راهي conjuguée. من راهي conjuguée عادي تمشي في le sang عادي وتروح لي les reins، تعطيني la coloration des urines. صحيح؟ فهمناها هذه ولا نعاود؟ عبالي صعيبه شويه زعما. هقول يا نعاود يا Bon، انا فهمتها هذه. فهمتيها، صح. شوفي الاخرين. صح، l'ictère غادي يكون فيهم للزوج، وال prurit غادي يكون غير في ال conjugué كي يروح la peau. Prurit généralement يجي من ال conjugué toujours. تسمى يا تكون عندنا لازم ictère يا conjugué يا mixte، parce que ال mixte ثاني فيه conjugué، غادي يدير لنا prurit. حنا le cours تاعنا c'est quoi؟ C'est cholestase. ما غادي نخدمو بهادي، غادي تشوفوا كاع les maladies اللي غادي نقروهم يكونوا عندهم les selles décolorées، تكونوا عندهم les urines foncées، وال prurit يكون عندهم grattage، وكاع هادوك les enfants. Alors نبدا غير ساهله ثاني. Cholestase c'est quoi؟ ال cholestase c'est un syndrome، بصح هادي غير باش يصعبوها، هي c'est l'arrêt d'évacuation de la bile. غادي تمانيفيستا par des signes cliniques et biologiques. Donc هادو وحده من الانواع les obstacles قد يكونوا. ال mécanisme قادر cholestase extrahépatique ولا قادر intrahépatique، un obstacle soit داخل soit برا. Un extrahépatique, c'est un obstacle sur les voies excrétrices. Intrahépatique, sur l'évacuation intracanaliculaire. اللي يكونوا داخل. سهلة. Les conséquences. OK. شا غادي يصرى؟ Bon، حنا قلنا بلي ال bile نستحقوها في l'absorption des graisses و l'absorption des vitamines liposolubles، mais ما راهيش عندنا ال bile، ما راهيش تهود، ما يتهود تحت في l'intestin، donc تولي عندي une malabsorption des graisses. باش غادي تمانيفيستا؟ Par la stéatorrhée، اللي هي la graisse تزيد في les selles. عندنا malabsorption تاع les vitamines liposolubles، ويعطوني تاني des signes، par exemple مش عارفه vitamine D، نعرفو les signes تاعها، vitamine K تعطينا syndrome hémorragique، ال A je pense تعطينا problème تاع العينين، مش عاقله، وال E تاني. Bon، قريت حتى troisième année، ما عقلتش عليهم. L'essentiel كل فيتامين تعطينا كي تنقص déficit تاعها يعطينا des signes. La décoloration des selles شفناها علاه، parce que ما يتهود تحتها، ما تعطينا la pigmentation brune les selles. Les substances normalement éliminées dans la bile يعاودوا يولوا في le sang ولا في le tissu interstitiel، يعطيني l'ictère. Les acides biliaires كي غادي يزيدوا في la peau يعطيني prurit. ال bilirubine urinaire تاني غادي تزيد، donc les urines يكونوا foncées. قلنا تدي la deuxième voie. مين ما تطيقش تهود من تحت تدي تعاود ترجع parce que راهي conjuguée، ترجع عادي في le sang وتروح vers les reins وتهود مع les urines. عندنا les hépatocytes، donc شي يصرى لهم؟ Parce que تكون عندنا augmentation de la synthèse تاع ال PAL، ال phosphatase alcaline، cholestérol وال facteur هذا هنايا pour compenser، généralement pour compenser يخدم لنا هاد ال cholestérol، facteur 8، facteur كاع de quoi شغل le foie يزيد في الخدمه تاعه parce que راهي شايف بلي les graisses ماهوش كاينين، ماهوش le corps ماراش فيه le cholestérol. هو pour compenser غادي يولي يصنع le cholestérol بزياده. Le diagnostic positif، صح، عندنا la clinique وعندنا la biologie. Bon, la clinique، عند l'enfant، عند le nouveau-né، غادي نلقاو l'ictère في les muqueuses يبان، il est constant عند le nouveau-né et le nourrisson, alors que le grand enfant قادر نلقاوه absent ولا نلقاوه subictère. سما عند واحد يكون un enfant غادي vraiment تشوفوه هكا عينيه صفرين، la peau كاع، بصح واحد يكون un grand enfant ما غاديش يا ما يبانش يا غادي يكون absent. Les urines غادي يكونوا foncées، شفناها علاه. Les selles يكونوا décolorées، شفناها علاه. هنا غادي نروحو نحوسو لها caractère total ولا partiel pour chaque selle، معناتها est-ce que كاع هذيك la selle تاعه décolorée ولا غير شويه، est-ce que toujours كاع les selles تاعه يكونوا هكا ولا غير على فترات. نصيبو une hépatomégalie pour compenser تاني. Apprécier، نشوفو la consistance تاعها parce que possible صاير رحنا vers la dureté وين دير لنا une cirrhose. قلنا باللي ال cirrhose قادره تكون l'origine تاعها biliaire. نحوسو على prurit، وين قال لك عند le grand enfant c'est le seul signe clinique، peut-être le seul signe clinique. تسمى عند واحد un grand enfant قادر ما يكون عنده لا ictère باين في la peau تاعه، لا في عينيه، لا والو، برك يجيك على جال prurit ولا يقول لك ولا les lésions de grattage ولا اي. حنايا نعرفوا نديروا les explorations كاع ونكتشفوا بهذا le seul signe clinique بلي c'est un ictère ولا c'est une cholestase. La biologie, donc غادي نلقاو un syndrome de rétention biliaire. ال bilirubine conjuguée غادي تطلع parce que تروح vers le sang قلنا. Triglycérides غادي يطلعوا pour compenser ال cholestérol parce que les graisses ما راهمش يتفكوا، le corps راه ناقص cholestérol. ال phosphatase alcaline ثاني يطلع. Bon، هادو ثلاثه شغل تحفظوهم بلي toujours syndrome de cholestase يكونوا طالعين هاد les enzymes اللي هي PAL وال gamma GT وال 5 nucléotidase، وثاني les acides biliaires غادي يطلعوا في le sang، في les urines، في la bile وكاع. ثاني le syndrome de malabsorption parce que ما يصرالنا l'absorption des graisses وتاع les vitamines. قلنا غادي تكون عندي par une stéatorrhée اللي هي les graisses غادي يطلعوا parce que ما صراتلهمش une absorption، les vitamines liposolubles غادي يهودوا في le corps. وهنا تهودوا ومن بعد نسقمهم parce que مانيش دايرين تاع وين تهودوا تطلع، بصح باينين stéatorrhée تطلع، فيتامين يهودوا. ال TP غادي تصرا une chute parce que علاه هنا ماشي parce que les facteurs de coagulation ما راهمش كاينين، ماشي كيما ال cirrhose هنا، parce que ال vitamine K هي اللي راهي ناقصه. كي نديرو هذا ال test de Koller اللي هي نكوريجيو ال vitamine K، نعطوه ال vitamine K، غادي ال TP تاعه يتكوريجا عادي، تسمى Koller يكون positif، TP تكوريجا parce que كوريجينا له l'étiologie اللي هي ال carence en vitamine K. Facteurs de coagulation ثاني، bon، هادي مع الوقت غادي يهودو. علاه؟ Bon، مع الوقت غادي يهودو الا كانت cirrhose ولا يهودو غير تاع ال vitamine K dépendant، ما يولوش يخدموا خدمتهم parce que ال vitamine K راهي ما راهيش كاينه. L'insuffisance hépatocellulaire هادي tardivement، à un stade tardif، donc باش تتمانيفيستا قلناها قبيله، l'albumine par exemple ينقص، ال glycémie تنقص، TP تنقص. بصح هنا ال TP ما توليش corrigée بال vitamine K parce que ce sont les facteurs de coagulation اللي نقصونا، alors que في ال début c'était ال vitamine K اللي ما صارتلهاش l'absorption. هذا مكان، bon، ساهل. Diagnostic étiologique، غادي نفوتو هادي نروحو لل plaque اللي موراها باش نعرفو علاه رانا نحوسو على هادو. صح، les étiologies possibles عند l'enfant اللي يديرونا la cholestase. عندنا ال cholestase اللي يكونوا au néonatal وكاين غادي يكونوا عند l'enfant، parce que باينه l'enfant الا كان عايش وكا ما غاديش نشك في une maladie génétique parce que راه مات. تسمى انا غادي نقلعو شحال من étiologie عند l'enfant. ال cholestase néonatale قلنا قادر تكون une lithiase، قادر تكون perforation des voies biliaires، قادر تكون kyste du cholédoque غادي comprimer les voies، une sténose congénitale، قادر تكون l'hypoplasie ductulaire. شكون يعقل لي شايره l'hypoplasie هذه؟ قلناها قبيله. Bon، باينه hypoplasie تبان. حاجه congénitale قلناها. واه، تاع hypoplasie شايفه les voies biliaires. قلنا قبيله زوج، قلنا l'atrésie وقلنا l'hypoplasie. L'hypoplasie, c'est l'absence, soit partielle ولا soit totale, des voies biliaires. و l'atrésie هي من تصرالهم هذيك l'obstruction progressive. Donc l'hypoplasie معناتها قلنا غادي ينقصونا، donc تولي عندي une rétention biliaire, syndrome d'Alagille، هذا دوك نشوفوه c'est quoi. Et صحة عندنا mucoviscidose تاني اللي هي l'accumulation تاع ال mucus في les voies ودير لي تاني une rétention. قادر تاني donc قادر تكون هذه l'atrésie، اللي l'atrésie اللي قلنا هي l'obstruction، donc قادر تكون intra et extra-hépatique، تسمى تصرا داخل les voies، les canalicules يكونوا داخل و les voies اللي يكونوا برا كاع تصرا لهم obstruction. تاني cholangite sclérosante اللي هي تاني une inflammation sclérosante تاع les voies biliaires. قادر تكون l'hypoplasie قلناها، نتوما غير عاودو ماشي حاجه كبيره. ولا maladie هادي de Delaire اللي قلنا ال cholestase intrahépatique familiale progressive، ولا des problèmes في les enzymes. كاين cholestase bénigne transitoire، هادي اللي تعقلوا ليها بلي elle est transitoire، donc ما غاديش دير لي une cirrhose، ما غاديش développer لي une cirrhose. قادر une infection اللي دير لي une inflammation ت comprimer ولا دير لي altération des hépatocytes اللي يكون حداها، maladie métabolique وكاع. Bon، هادو غير زياده ماشي شرط تعرفوهم كاع، بصح شغل باينين كتلقاهم في QCM غادي تعرفوا تكوشيوهم. عند l'enfant غادي نقلعو صوالح génétiques، par exemple نقلعو l'atrésie، نقلعو l'hypoplasie، نقلعو syndrome d'Alagille، تبقى les kystes، يبقى لي صوالح نقدروا نديفلوبيوهم في اي وقت، lithiase، des tumeurs malignes، l'hépatite، les médicaments، cholangite sclérosante. هادو صوالح يقدروا يصراو في اي وقت، ماشي شرط يصراو ما نزيدوش بيهم، ما يكونوش congénitales. صح، غادي نروحو نشوفو هي في كاع le cours هضرت على زوج تاع les formes cliniques ولا زوج تاع les étiologies اللي سقسو عليهم، زوج برك، من بعد نعاودو نرجعو la prise en charge. Donc هادو هما اللي تعقلوا عليهم ثاني غايه غايه في ال cours، ما يخوفوكمش هذا الكحل ما عطوكش علاش نكتبهم. L'essentiel عندنا الاول اللي هو ال syndrome d'Alagille ولا هي la paucité ductulaire. شنو معناتها؟ معناتها diminution تاع le nombre des voies biliaires، soit يكونوا extra ولا intra-hépatiques، وتكون congénitale. غادي يزيد بها، عقلو، syndrome d'Alagille هذا غادي يزيد به. هذا syndrome d'Alagille ما غادي يزيد به، صح. Transmission autosomique dominante ماشي كيش لازم تعقلوا ليها. اللي خاصكم تعقلوا ليها بلي عنده une association تاع بزاف les signes parce que c'est un syndrome، وكون نلقاو ثلاثة من أصل خمسة، هما خمسة، نكون نلقاو ثلاثة غادي نبوزيو le diagnostic. هادو خمسة شمالة. أول حاجة هي cholestase، parce que أنا في ال cours تاع cholestase، اللي هي la diminution le nombre تاع les voies biliaires. Le signe الزوج هو يكون عندهم هاد la dysmorphie، يكون عندهم un faciès particulier، le visage تاعهم يكون مثلث هكا triangulaire وكاع. ما تعقلوش كي داير كاع le visage تاعهم، بصح عقلوا بلي faciès particulier. هذا هو. Les yeux يكونوا enfoncés، تكون عندهم hypertélorisme، معناتها les yeux يكونوا متباعدين على بعضهم، un petit menton كاع. شغل بالاستنتاج تعرفوهم، عرفوا بلي مثلث، faciès مثلث وصاي. شغل كلش غادي يتباعد، عينيه غادي يتباعدوا و le menton غادي يصغر والفوقا غادي يكون large. عندنا وثلاثه اخرين تحفظوهم بلي تكون عندها problème cardiaque و un problème oculaire وثاني un problème osseux. Donc, les anomalies cardiaques, généralement, c'est la sténose de l'artère pulmonaire, تكون congénitale, oculaire, اللي يكون عندها واحد l'anneau في la périphérie de la cornée, وال osseux تكون عندها les vertèbres يكون عندهم aspect تاع aile de papillon, souvent dorsal. في هادو كاع قلنا شنو نعقلو؟ نعقلو باللي syndrome d'Alagille c'est congénital، يزيد به، عندها association تاع خمسه صوالح. الاولى cholestase اللي هي علاه تصرا؟ Parce que diminution تاع le nombre des voies biliaires. الزوجه يكون عندها faciès particulier، هذا مثلث، وثلاثه اخرين ال cardiaque وال oculaire وال osseux. هذا هو. وسنة دقيقة دوك نشوف. قلت لكم باللي يكون عندنا خمسة اللي هي ال cholestase، ال cardiaque، ال osseux وال oculaire، وحاجه واحدة اخرى اللي هو ال faciès particulier. خمس صوالح، لو كان نلقاو ثلاثة منهم نبوزيو le diagnostic تاع l'Alagille syndrome ولا syndrome d'Alagille. نرجعوا لل syndrome الزوج. Donc شفنا le syndrome الاول. الزوج هي l'atrésie des voies biliaires. قلنا c'est quoi l'atrésie des voies biliaires؟ C'est une oblitération progressive. هي c'est vrai غادي يزيد بها ça progressivement مع الايامات، تزيد واحد 3 semaines ولا هي كتعود développer غير بشويه، de cause inconnue. Donc تكون immédiatement post-natale وتبدا غير بشوية تزيد. Elle peut être partielle ولا totale. Donc مع تدينا fibrose cicatricielle de la paroi، صح. C'est surtout هادي les signes تاعهم، علاش نلقاو un syndrome صوالح associés وكاع. C'est surtout la cholestase تكون précoce، تكون complète et permanente. عقلوا ليها. Donc تكون permanente. من بعد je pense كاين une question يقول لك les selles غادي يكونوا de façon intermittente، يكونوا décolorées. لا، يكونوا toujours décolorées parce que c'est une cholestase permanente de plus en plus intense، صح. تعطينا hépatomégalie، من بعد splénomégalie tardivement. En général l'état général يكون excellent les premiers mois parce que ما تكونش تبلع كاع، بصح مع الوقت غادي يولوا يتبلعوا حتى تبلع لي كاع. تعطيني les signes تاع ال cholestase: ascite، œdème، syndrome hémorragique parce que vitamine K ناقصه، prurit parce que acide biliaire في la peau. La biologie نلقاو bilirubine conjuguée هي طالعه parce que تحتها ال problème راه تحتها مور la conjugaison. هادو toujours طالعين اللي قلنا، هادو ثلاثة نحفظوهم: PAL، ال phosphatase alcaline، 5 nucléotidase و gamma GT. La radio، عقلوا بلي نديرو l'échographie. L'échographie هي اللي غادي نشوفو بها l'atrésie des voies biliaires. على حسب ما شفت question، bon مش كاتبتها، بصح يديروا ولا مدايرينها، نديرو زوج تاع les échographies باش نتاكدوا ويكونوا à jeun. اللي تعقلوا لي في هذه l'atrésie بلي نديرو زوج تاع les échographies ويكونوا à jeun تاع 3 سوايع، هكا واحد 4 سوايع تاع الصيام ولا، عاد نديرو له l'échographie. C'est une urgence chirurgicale. شنو نديرو له؟ نديرو له شغل نلصقو له بين bon هنا intervention correctrice، anastomose تكون hépato-porto-entérostomie، OK، بين ال vésicule وتحتها ولا مش عارفه. المهم ما كان لها، المهم غادي باينة نديرو une déviation ça y est ولا plutôt une dérivation ça y est. اللي تعقلوا عليه، هادو يسقسوا عليهم بزاف، باللي ال syndrome d'Alagille خمسة صوالح وهذا غير cholestase. هادو خمس صوالح. C'est الاولى la rétention، هادي عليها parce que le nombre تاع les voies يكون ناقص. الزوجة يكون عندها faciès particulier، يكون عندها des anomalies cardiaques، oculaires و osseuses، surtout aile de papillon. والزوج هادي l'atrésie، نعقلوا باللي صح تكون permanente، تولي صح تزيد de façon progressive، نلقوا كاع les signes تاع ال cholestase. وباش نكونفيرميو غادي نديرو l'échographie deux fois à jeun، 4 سوايع à jeun. Le traitement غادي يكون en urgence la chirurgie، نديرو des anastomoses. انت OK، غادي نعاودو نرجعو برك parce que شفنا الاولى، درنا الاخر. هادي ما كان غادي نقروهم parce que شغل غير هضره زياده. نحوسو la consanguinité، نحوسو على صوالح تاع toujours باش نحوسو على l'étiologie، نحوسو est-ce que كاين dysmorphie، باينة زعما صوالح انا باغيين l'étiologie. تسمى غادي نحوسو على صوالح les signes تاع كل étiologie: la pâleur، syndrome hémorragique، صحة la biologie كي دايره، ونديرو l'échographie. C'est surtout هي زوج فيهم l'échographie. Bon هادي ما كان تقروهم، ما تزيدوش على بالي رانا مزيرين دروك. صح، l'étiologie شفناهم، نروحو نشوفو la prise en charge. La prise en charge غادي نتريتيو l'étiologie كيما قلنا. Par exemple l'atrésie غادي تكون une urgence chirurgicale، وكاين تاني un traitement يكون symptomatique، هادي تاني يسقسو عليها. Le traitement symptomatique، صح، le plan nutritionnel pour assurer منا la nutrition هادي تكون parentérale parce que surtout يمين ما عندهاش l'absorption تاع les graisses وكاع. نديرو لها la supplémentation en vitamines، هادو liposolubles، ال A وال D وال E وال K. وثاني نعطوه هاد le médicament. Urso déso مش عارف يسموه. L'essentiel هذا غتلقوه في les QCM بلا ما تقراوه بلا والو. هذا ماشي traitement curatif. هذا شنو معناتها؟ معناتها غادي نعطوه les sels biliaires، شغل عطيناه les sels biliaires باش دير لنا la digestion تاع les graisses، يعطي مدوهم des gélules. و bien sûr باش نتريتيو نيشان غادي نديرو الى رحت لنا vers l'insuffisance hépatique، غادي نديرو اللي هي قادر دير لنا une cirrhose à origine biliaire، نديرو la transplantation hépatique. هذا مكان. ونعاودو بالخف parce que بالي خلطتكم شويه، اللي تعقل ما تعقلوش. Ça y est، cholestase تعرفوها، c'est quoi la cholestase؟ هادو صوالح نعرفوهم. في les conséquences اللي تعقلوا بلي تصرنا malabsorption des graisses و des vitamines liposolubles. Donc pour corriger، هادو les graisses غادي نعطوهم هذيك ال médicament طويل، وهادو les vitamines نعطوهم تاني، نمدوهم par voie intraveineuse. غادي تعطيني décoloration des selles وتعطيني les urines foncées، شفنا علاه في هذاك le tableau. من بعد نروحو قلنا بلي toujours هادي في ال biologie، la clinique صح صوالح ماني اللي قلنا نعقلوا ليهم بلي l'enfant possible ما يكونش داير لي ictère، بصح اللي غادي تبين لي غايه اللي هي ال grattage اللي هو ال prurit، le syndrome de rétention biliaire. C'est هادو les trois enzymes نحفظوهم هادو par cœur à vie، باللي كنصيبوهم طالعين c'est la rétention، c'est la cholestase اللي هي ال phosphatase alcaline، 5 nucléotidase، gamma GT. تطلع لنا bilirubine conjuguée، صارت déjà la conjugaison، و les triglycérides والكوليسترول هنا pour compenser غادي يطلعوا، و malabsorption هادو صوالح غادي يهودو، stéatorrhée bien sûr غادي تطلع، syndrome à un stade tardif غادي تصالي l'insuffisance hépatocellulaire اللي déjà درناها le cours تاع ال cirrhose. هنايا هادي هضره زياده ما كان لا كاع تقراو، هذا فوتوه. من بعد نشوفو les causes. قلنا بلي عند l'enfant غادي ناليمينيو tout ce qui est congénital، وعند ال nouveau-né غادي يكون عنده هذوك les étiologies اللي شفناهم، هذوك زوج تاع l'atrésie ولا syndrome d'Alagille. La prise en charge، قلنا كاين symptomatique وكاين curatif. Curatif غادي يكون l'étiologie غادي نكوريجيوها، وإلا راحت لنا vers l'insuffisance تكون la transplantation، sinon غادي نعطو هادو زوج comme traitement symptomatique. و les formes، قلنا بلي هذا عقلوا لي Alagille بلي خمسة صوالح: le faciès، la cholestase اللي هي هذوك les voies يكونوا ناقصين في le nombre، وثلاثة ال cardiaque، oculaire وال osseuse، و l'atrésie des voies biliaires. عقلوا بلي c'est la cholestase تكون permanente. عقلوا الزوجة بلي نديرو زوج تاع les échographies pour confirmer، ونديروهم à jeun تاع 4 سوايع. Le traitement غادي تكون anastomose، c'est une urgence chirurgicale. هيا نديرو les QCM. هنا دروك غادي تفوتو زعما parce que كاينين. عبد القادر. Les connexions bloquées. وينك هشام؟ الأول 37. راكم تسمعوا؟ ما نعرفش واقيلا ندير انا، نبدا انا ولا باش نبدو؟ مش عارفة ولا غادي يجاوب ولا لا. عبد القادر راك هنا هما ديالنا التين. كنت نهضر، كنت نسي نهضر، ما سمعتونيش. اه non، انا نسمعك غاية. وين 37 ولا 38؟ 37. Un nourrisson de 6 semaines est ramené par sa maman à votre consultation par un ictère apparu il y a 3 semaines avec selles décolorées, urine foncée, une hépatomégalie à l'examen clinique. Vous concluez une cholestase. Quel est le premier diagnostic étiologique que vous devez évoquer? A. Une maladie métabolique. B. Une hypothyroïdie. C. Atrésie des voies biliaires. D. La mucoviscidose. E. Une hépatite virale. Bon, قال لك la réponse juste. صح، l'atrésie des voies biliaires normalement هنا ما تبقاش تكون عندنا. علاه؟ Parce que راه عندنا تاع les selles décolorées، urine foncée، تما راه كاين شغل passage وكاع. ايه هيا. تما ماش عندنا هذه تاع كسم حاجة كسموها bon l'atrésie، المهم عندها اسم واحد اخر. زيد كاع ما كنتش معانا. ها. كنت راقد ولا كنت معانا؟ كنت معاكم. هاو cholestase، ديرنا des selles décolorées و urine foncée. واه في ال conjugué تاع ال cholestase شرا عندنا bilirubine conjuguée زياده في le cas وين ندير هذه تاع selles décolorées urine foncée. ولا l'atrésie انا ما ديرهاناش. L'atrésie قلنا le nombre des voies يكون ناقص. واه العكس العكس قلبت، العكس قلبت. واه parce que راه كاين conjugaison وراهي في ال sang طالعه هذيك ال conjuguée، تما هي اللي دير urine foncée. واه. صاي تما c'est juste. قال لك le premier diagnostic اللي غادي ت évoquer. C بانت لي C انا. Oui علاه؟ Parce que عندها 6 semaines وفي 3 semaines بانت هاد. ثاني parce que قلت لكم la première étiologie تكون biliaire. وهي العفسه اللي هايو كنت راح نقول. La fréquence تاع كاع les étiologies منهم كاع عندنا ال biliaire هي اللي طالعه كاع. ما في ال cours اللي فات قلت لنا عند le nourrisson كاع nouveau-né كاين بزاف. واه très bien صح. حمبوك فكريني باسمها الزوج تاع l'atrésie هذا. لا l'atrésie عندها غير اسم واحد. ايه عندها هذيك تاع l'atrésie عندها غير اسم هذا، عندها اسم واحد بس. هذاك Alagille هو اللي عنده اسم زوج صح؟ Toxicité d'ictère اه c'est صح. Alagille هو اللي فيه خمسة و l'atrésie هي شغل عقلوا عليها. L'atrésie هي l'obstruction. C'est bon, merci à vous. Bon, la réponse. Oui, تسمعوني؟ Ouais. صح. Alors, pour cela, on répond juste. Quel est l'examen de référence que vous demandez dans un premier temps? Échographie hépatique de 2 heures de jeûne, échographie hépatique de 4 heures, ASP debout, TDM hépatique, une ponction biopsie du foie. احنا ما نديروش. نديرو écho de 4 heures. نديرو écho. À 4 heures de jeûne. ها قلت لكم حفظوها هذه. ما تحفظوش كاع، ما تحفظوا فيه والو. حفظوا atrésie c'est oblitération permanente وزوج تاع les échographies 4 سوايع، هذا ما تحفظ. ما عقلتش عليها كاع. قلت صح. Donc عقلوا عليها échographie hépatique de 4 heures de jeûne. OK. OK. آه. Amira. Oui, donc on a un nouveau-né de 23 jours allaité au sein et hospitalisé pour un ictère cutanéo-muqueux. L'examen clinique retrouve une hépatomégalie terne et des selles décolorées depuis quelques jours. Le dosage sanguin de la bilirubine révèle une hyperbilirubinémie conjuguée. Le diagnostic à évoquer en priorité est une atrésie des voies biliaires intrahépatiques, donc كاين conjugaison donc voir pour la un ictère au lait de femme. هذا تبان لي c'est تاع ال cours تاع l'ictère لا؟ لا لا، cours تاعنا. مانيش نشوف les réponses اللي تحت، genre les propositions اللي تحت قريت عن l'ictère. Ictère physiologique, hépatite virale. Physiologique ما يقعدش كاع هكا. صح انتي غير هذا كي تشوفيه بلا ما تشوفي صح les réponses هي l'étiologie la plus probable. ال A toujours، العقل عليها cours atrésie واه. كي تلقوا باللي عندنا conjugaison، معناتها عندنا cholestase وال bilirubine طالعه بزاف و nouveau-né، شكو directement في l'atrésie. عنده 23 ans تاني، 23، عنده 23 jours. Ah, très bien. Là. En fait, les 3 semaines. Oui, très bien. Jihan. Dans la cholestase du nourrisson, حبوك عفاف. j'ai des عفاف. réponses justes. فقط. حبوك، سمحي لي جيهان بس. معليش. أميرة قالت تقطع شوية صح، هو قلنا بلي l'atrésie elle évolue en 3 semaines، genre ما تبانش تمتم كي يزيد. هو progressive. Donc 23 قلنا jours. الأولى l'état général. 3 semaines. تاع ويبدا غير بشويه dégrader. مش عارفه نسمع بعد جيهان كملت. L'atrésie des voies biliaires est une urgence chirurgicale. هذه واحد. La mucoviscidose est la première cause évoquée. Ouais, c'est bon. Merci. La prescription de l'acide urso, je sais pas, suffit à corriger toutes les cholestases. Et elle suffit pas, زعما كنا نمدوها غير traitement symptomatique. واه. La ponction biopsie du foie est le premier examen clé pour la recherche de son étiologie. Là, نديرو écho, ponction Très bien. Une cause métabolique est évoquée devant les antécédents chargés, consanguinité, décès, هذه نعقل قلناها consanguinité ديالنا cholestase métabolique. Très bien. سمعت هما les réponses. Est-ce que tu جاوبت؟ A. Les réponses. Oui. الأ ولا A. Bien. فتحي راك هنا، مش عارفة لا كاين، واه كاين. Oui, ok. Ok. Hello. معليش نسمعو. نسمعوك بعيد فتحي، قدم على الميكرو. هذا كيتسمع واش تعرفي؟ Hello. Hello. بعيد صاي غير قلع. نسمعوك. صح، هكا تعرفي؟ واه. هكا تعرفي؟ صح، تما بعد كيتسمع. المهم، l'atrésie des voies biliaires, cocher les réponses justes que c'est M. Est la première cause de cholestase évoquée chez le petit nourrisson, ouais, est caractérisée par des selles décolorées intermittentes. Non, c'est permanent, c'est pas intermittent. Son traitement fait appel à la شو؟ Très bien. Son traitement fait appel à la dérivation de la bile. والله ماني عاقل، المهم حاسب لي فيها chirurgical بصح ماشي عاقل شي. هو نديرو anastomose بين la bile، بين ال bile وال intestin. Ok, donc c'est juste. نعوضو هذوك les voies تاعي اللي راهم بالعين، نعوضوهم ب anastomose. Ok. L'acide urso corrige la cholestase. Non. Non. Le diagnostic. شو؟ واه كمل. Le diagnostic nécessite deux échographies hépatiques réalisées à jeun. Oui, on a deux échographies. Ah, ma réponse. Donc, A, C, E. Et... Ouais, l'intervention de Kawahadi. Kazaï. نديرو une anastomose بين la bile وبين l'intestin. Ok، باقي هادي شكون يديرها؟ حي، bon، هذا غير نفسها. معاودينها QCM لأول مرة يعاودوا معاودينها. شكون يدير لنا الزوجة؟ دير. Cochez les réponses justes. L'hépatite A ne se complique jamais d'une insuffisance hépatique. Le syndrome d'Alagille est une des causes de cholestase chez le nourrisson. Ça est juste. C'est la tyrosinémie, cause rare de cholestase chez le nourrisson, n'évolue jamais vers l'insuffisance hépatocellulaire. C'est faux. هذه شفناها في الكور اللي فات، elle évolue normalement vers la cirrhose. La supplémentation glutamique liposoluble ADK fait partie du traitement curatif de la cholestase. Bon, هذه supplémentation درنا عليها في l'atrésie. Un traitement curatif, un traitement symptomatique. D'accord. La fonction biopsie du foie est un examen important dans la cirrhose hépatique. Donc, كاين غير بلي A juste. A B. كاينه واحده في les hépatites اللي ما تكومبليكيش ولا ال A سهلة. ال A هو ال infection قريبة. A B بالك. B E كاين مش عارفه الا jamais هي نعرفها باللي زعما elle est bénigne بصح مش pense ماشي jamais jamais ولا عفسه تاع chronicité. انا شايفين هكا عفسه. هو بصح هي باش normalement l'hépatite A bénigne on n'évolue jamais vers la chronicité وما تقدرش تعطينا insuffisance hépatique. انا على حسب ما نعرف مش عارف. Déjà انت درتي لنا داك ال cours في ال gastro جيهم. انا درت لكم cours في même في infection. ما دايرينها في ال corrigé دايرينها fausse. Fausse. بالك le nourrisson ولا عندها ماشي دايرينها في ال cours. ما دريش عليها في ال cours هذيك. لا لا ماشي هادرين كاع. L'essentiel mais نتوما كي تشوفوا jamais ما ديروهاش وصاي. صح ال B صح elle est une des causes. واه la tyrosinémie n'évolue jamais. لا كاع évolue ما عدا هذيك transitoire la cholestase transitoire اللي ما تعطينيش l'insuffisance. الاخرين كاع اللي تعرفوهم يعطونا insuffisance. La supplémentation, c'est un traitement symptomatique, ماشي curatif. و la ponction biopsie, c'est un examen important. قلنا بلي les examens تاع اليوم في ال cirrhose عندنا l'échographie ونكملوها ب l'appareil مع ال biopsie. تخلينا نديرو ال biopsie. نقدروا نديرو endoscopie وكاع بصح اللي تعقلوا ليهم écho وال biopsie. هذا مكان تسمى la réponse ال B وال E. هذا التالي تاع résidanat. Bon, faut éliminer en urgence كي تعرفوا en première intention ولا en urgence ولا cholestase عند واحد enfant ولا عند واحد nourrisson plutôt nourrisson ولا nouveau-né éliminer ولا l'atrésie. هذه هي l'atrésie des voies biliaires. هذا مكان. We had finished. شكرا جزيلا. Merci beaucoup والله كنت خايفة منهم هاد les cours. لا لا يحفظك عفاف. ما عندكش حاجة نعاودها ولا باش ما تضلوش تعاودوا ترجعوا لها ال cours صاي تقلعوا من ريسانكم. هي bon انا غادي كي نشوف atrésie des voies biliaires نكوشيها. C'est une urgence. عقلوا باللي urgence نديروا لها anastomose وطاي والاخرى فيها 5 صوالح ونديروا لها échographie 2 fois à jeun 4 سوايع. هذا متعاقب صح. هيا bye bye. Merci. Bye bye.